Connaissez-vous les rôles que joue l'hélicoptère au sein de notre société? Lui, c'est Olivier. Et elle, c'est Élise. Olivier et Élise ne se côtoient pas, ne se connaissent pas, et pourtant, ils sont tous les deux intimement liés par le destin. Olivier est plutôt du genre malchanceux. Vraiment malchanceux. Du coup, quand Olivier part skier en haute montagne, forcément... Heureusement, le travail d'Élise, c'est de venir en aide aux autres. Dans cette situation, elle est la seule à pouvoir intervenir rapidement dans un endroit aussi dur d'accès. De plus, grâce à son altitude, elle a une plus grande visibilité. Elle peut repérer plus facilement Olivier dans la montagne et vite l'emmener à l'hôpital. Sans elle, il faudrait considérablement augmenter le temps nécessaire pour que Olivier puisse être secouru. Pauvre Olivier, les vacances avaient pourtant bien commencé. De belles randonnées la journée et de superbes nuits le soir dans des refuges fraîchement ravitaillés en nourriture et en matériel. Mais le voilà, coincé dans sa chambre d'hôpital. Heureusement qu'il y a la télé, où il peut suivre le Tour de France comme s'il y était. Quelques mois plus tard, la malchance d'Olivier frappe encore. Un sinistre vient endommager les lignes à haute tension qui viennent alimenter sa maison. Et devinez qui vient prêter main forte aux ouvriers pour réparer les installations? Élise, encore une fois. Et leur histoire ne s'arrête pas là, bien au contraire. Élise est encore là pour lutter contre un incendie de forêt, juste à côté de chez Olivier, pour l'amener sur un chantier en pleine mer, ou encore pour venir l'évacuer de sa maison après de fortes inondations. Enfin bref, Élise et Olivier ne se connaissent toujours pas vraiment, ne se côtoient pas vraiment non plus, mais leurs routes continuent de se croiser, encore et encore. Après une vie aussi agitée, Olivier décide de s'octroyer une petite pause. Pourquoi pas partir élever des moutons dans les Alpes? Loin des problèmes, de ses aventures quotidiennes, et loin d'Élise et de son hélico. Enfin, presque.